Sungai Rajang menjanjikan pemandangan yang luar biasa di wilayah tengah negeri Sarawak. Merupakan sungai yang terpanjang di Malaysia. Rajang mengalir sejauh 563 km dari Banjaran Iran di tengah-tengah Kepulauan Borneo sehingga ke Laut Cina Selatan. Kaya dengan ekosistem, Sungai Rajang bersaing dengan arus pemodenan untuk kekal signifikan dan terus relevan menongkah pembangunan setempat. Dari hulu sungai yang deras hingga ke muara terbentang luas, Sungai Rajang melalui beberapa daerah, perkampungan serta bandaraya. Setia memberi khidmat bakti kepada penduduk di sekitarnya. Ikuti perjalanan mendalami sejarah, meneroka ekonomi, menekuni sosial, mengeksplorasi budaya, menjelajah ekosistem serta menghubung warisan dalam pengembaraan dan perjalanan menghilir Rajang. Perjalanan menghilir Rajang kali ini masih lagi di Pekan Song yang banyak menghasilkan produk kraftangan bermutu tinggi serta unik dan mempunyai potensi untuk diangkat ke peringkat antarabangsa. Terletak di laluan Sungai Rajang, Pekan Song tidak terkecuali daripada gelombang arus pembangunan. Untuk bersaing di peringkat yang lebih tinggi, penduduk di daerah Song dapat menaik taraf kehidupan mereka dengan memperkasakan penggunaan internet. Kewujudan pusat internet di Song sedikit sebanyak membantu pengusaha kraftangan di daerah ini untuk memasarkan produk mereka menggunakan platform dalam talian. Aku Mia Hanet Terang, berumur 28 tahun, berasal penatai aku ari Rumah Rambok Nanga Masai Kati Basung. Aku anak paling biak dalam kami semenyadik. Nya aja ulih kongsi ke. Mula iya aku secara enda secara enda formal iya memang minat ari mit. Secara formal dalam setaun lebih lah. Semasa maya ba agi bedau school suba sigi gaga part time lah. Maya cuti jual lah baka nya. Kena nambah income. Paling mayuh aku enda nemu enda kelalu iya ke baka keni churak iya ke tusah-tusah tapi iya ke mudah-mudah aja lah dulu contoh iya baka sida bakul, sida kelanta. Tikai iya macam jenis anyam dua mata puna ulih laban iya mayuh mata puna bekarung deh nya iya ke lebih-lebih mayuh macam Corak Iban, corak Baya nya enda laban bisi petua ke orang tuai. Sebedau sebedau pandemik tu aku ngaga offline aku bejual ba pasar minggu enggau pasar tamu. Ba pasar minggu gambar-gambar post-post udah nya semua orang nemu pusat internet ngemai ku lah nama pendapat dek enti kami ngajar dek bejual secara online. Aku cuba aja lah nitih ke sida iya udah nya secara online belajar shopee nya lah. Pusat internet tu meri mayuh manfaat kepada komuniti lah baka sida iya ka ka menjual produk mereka ngena internet. Jadi kami akan membantu sida iya, membimbing sida iya bekeni memasarkan produk sida itu tadi ngena baka chunto iya Facebook ke, Shopee ke, Lazada ke. Sida iya akan datai kitu lah and then kami akan ngajar sida iya chara bekeni ngambi gambar nya tadi, ngambi gambar secara enggau betul lah awak ke gambar produk sida tu tadi manah dipeda sida besopi nya tadi. PIK ataupun Pusat Internet Komuniti adalah merupakan inisiatif daripada Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia di dalam merapatkan jurang digital kawasan bandar dan juga luar bandar, di mana program ini ataupun pusat internet ini akan memajukan kawasan luar bandar, contohnya kawasan Song sendiri, memberikan latihan-latihan ICT kepada penduduk tempatan, dan ini adalah satu inisiatif yang sangat bagus untuk membantu komuniti sekitar dalam mendapatkan latihan-latihan komputer, latihan-latihan ICT dan sebagainya lah. Cabaran kita pada musim pandemik ini adalah agak amat sukarlah sebab kita mengikut SOP yang sedia ada, kita menyekat ada beberapa orang saja yang boleh memasuki ataupun menggunakan pusat internet. Dan ini merupakan salah satu cabaran yang harus kita selesaikanlah. Kita tidak mahu pusat internet ini akan ditutup dan orang ramai akan mendapat susah sekiranya tiadanya pusat internet dibuka. Biasanya sida komuniti ke datai ke pusat internet komuniti Song tu sida iya ngena printer kami untuk mencetak meh tu tadi, lalu sida ka ngelaminate dokumen sida iya ke, lalu ka ngena internet ditu laban internet ditu kira ke laju lah laban ulih senang akses sida iya lah. Biasanya iya ke datai ngagai pusat internet komuniti ditu iya nya mayuh sida iya ke ari rumah panjai datai kitu, sida ngena internet ditu enggau komputer ditu lah untuk menaip dokumen sida iya baka minit mesyuarat, lalu bisi kedua sida nembiak sekula iya ke belajar ba IPT, sida datai kitu sida iya belajar lah ngena internet ditu. Maya nya kira ke orang baru nemu bekeni ngena komputer tu tadi menaip ngena mouse semua. Dia ba pengalaman aku lah sebagai pengajar sida komuniti ditu, bisi nembiak siko iya ke diajar aku sampai munyi ku orang tadi bepeluh jari iya migai mouse takut mouse nya tadi nyu labuh meh mouse iya pigai tu tadi, takut utai pigai iya nya tadi nyu munyi ku orang engka enda nemu lah kitai bekeni nama ku nervous iya maya iya ka belajar, tapi ati iya niat iya ka belajar nya manah amat, lalu aku terus ngajar iya sampai iya diatu nu nemu nu iya diatu nu udah belajar sampai peringkat universiti nyau sampai iya kira berjaya nu nyadi cikgu meh kedua iya tu tadi mayuh nu dah bulih kereja lah semua. Mula iya, iya kami ngangau iya cikgu ngajar belajar komputer. Nya lah mula iya. Lepas nya iya meda orang iya ke aktif-aktif, iya akan nama iya, iya sigi ngangau orang sapa iya ke ka ngemajuka diri. So maya iya ngemai ku nya, pikir ku bisi masa ka ku kiya. Lepas nya nama salah ku mencuba nya lah. Aku nguji nitih ngangau terus keni iya rapat meh de nya belajar enti enda nemu nanya iya lah. Miah tu suba aku mula ngelala iya maya iya agi agi pum pum lima asai ku. Iya bisi datai kitu belajar ka minta baku belajar ngena komputer ku iya maya nya. Au manah amat nya lalu aku pun ngajar iya begeni ngena tu tadi komputer tu tadi lalu iya memang betul betul iya munyi ku orang memang belajar amat amat meh iya tadi amat sampai iya nemu lalu udah nya tadi iya lalu bulih laban maya nya iya nganti peresa nganti peresa iya iya pansut pom lima maya nya ti nya iya lalu bulih sekula ba uni UMS tadi sampai iya anu grade graduate diatu lalu iya datai kitu baru ngagai aku belajar di nya aku diatu meda iya ti nya tadi belajar laban bisi latihan keusahawanan yang bisi dianjurkan kami ditu lalu iya enggau latihan nya tadi kami pun lalu ngajar iya tadi sampai iya bisi muka kedai shopee iya empu. Kedai Shopee empu lalu iya lalu bejinak lah tadi bekeni belajar bekeni muat naik produk nya tadi lalu bekeni handle seller center nya tadi lalu sampai iya nemu iya peda kitai maya hari tu iya lalu pandai lah. Sambutan bisnes dalam Shopee aku empu keni pelanggan ku kitai iya enda ba ditu aja. Shopee orang ke meli ba Shopee majoriti luar ari kawasan tu lah ba Sabah ba Sabah bisi Semenanjung pun bisi Mayuh tempat lah iya enda enda ditu aja. Udah aku enggau bejual online iya empu niki jualan ke nya iya sigi te bisi sekurang kurang iya pen nadai 500 sebulan. Okay. Untuk tu tu tikai ke mit kitai madah ke iya buah tiga. Laban iya tiga bentuk lah. Udah nya iya empu kaki tiga tiga kaki lima lah. Biasa iya harga tu 90 baka nya lah. Uhh udah nya yang tu mata puna. Tu chura ngepan baka bisi ba sidan nyin tadi. Uhh tu besai ge, besai ge hari tu lapan kaki lebih. Uhh tu bisi jenis iya belah tiga enggau belah dua. Tapi chura iya lain. Harga barang be nitih ke chura enggau belah iya. Uhh udah nya tu lain ge, tu mudah ge walau iya besai. Udah nya tu bakul tu. Proses bakul tu aku empu ngaga. Tu enggau tu. Untuk anyaman rutan laban pedih ngiga wi ditu aku ngambi ari orang lah. Maya aku bulih untung orang bulih untung baka nya lah. Laban ari wi tu wi tu sebenar iya ukai aku ngaga laban ditu pedih ngiga. Tu aku ambai ari orang lah. Enti bakul tu enti memang fokus ngaga iya ulih tembu dua hari lah. Paling lama tiga hari lah. Laban jenis tu memerlukan sehari ngaga pigai. Jenis tu enda lama agi. Enti tikai iya jenis tu iya mesai tu iya ngambi masa seminggu enti dek memang ka ngaga iya lah. Enti iya ke tinggi tu. Dua minggu tiga minggu pia lah. Pasal line tu memang Sigi enda ulih dikelalai munyi ke sigi enda menentu. Kena ku ngelari ke nya aku agi pesan internet lah ngena pos kia lah. Enti pengekang ari utai ke dikena harga harga utai. Tali ke kena nya memang mahal ditu. Tapi ngiga enti ke Sibu beli lah harga kurang agi lah. Pemanah atau pemaik ulih ku ari pusat internet enti ari ke empu aku ulih belajar macam-macam utai lah. Ari baka ari segi bejual tu de nya enti ba komuniti sida menyediaka keni ya mayuh utai ulih dibelajar. Cuma kitai aja perlu datai. Kitai ka atau ke enggai nya aja. Aku sebagai pengajar gaga ati lah aku meda sida iya ulih nerima kedatangan internet lah ngagai bilik sida iya and then sida iya datuk lalu nemu sida iya bekeni enti bisi produk kini kraftangan kini utai baka chunto. Bejualka pemakai kini, sida iya diatu ulih ngena Facebook tauka tauka WhatsApp tu tadi, WhatsApp ah biasa iya sida iya bisi group iya empu dalam market nya. Dia dia sida iya bejualka uhh nama ti ke bisi sida iya berumah. Mereka boleh melihat secara terperinci ataupun melatih mereka secara lebih dekat untuk menggunakan ICT dan juga digital ini untuk mereka memasarkan dari segi pemasaran secara online dan sebagainya. Ini boleh mendapatkan lagi ilmu yang sedia ada boleh diguna pakai dalam mempromosi ataupun memberi peluang kepada mereka mempelajari daripada laman-laman sesawang yang lain. Masa pandemik tu besung tu kemari orang pedih mai ka begerak kini-kini. Lalu lalu bisi WhatsApp ti sigi kami ngumbai market song lah sida iya ngaga nya tadi. Lalu semua komuniti ditu lalu uhh nyimpan nama produk sida iya sama ada makanan ka apa apa aja lah utai bisi be laban orang enda ulih begurak ne besung ditu dibantai ke sida baka buah buah tempatan kini uhh laban orang ulih bejual ba market maya nya semua. Lalu dia magang semua orang nemu oh tu bisi jual ti nya tu bisi jual ngasuh uhh bereti macam uhh walaupun masa pandemik utai nya sentiasa bejalai sida iya ulih bejual ngena utai internet tu tadi. Tu indai ku, tu ibi ku. Biasa iya aku belajar belanja mari iya lah. Iya enti puas ma begitu aku akan 2 3 kali lah aku rujuk iya ngaga. Iya memang expert lah. Untuk indu ke baka chunto nya sida suri rumah tangga tu tadi uhh taja pun sida iya suri rumah tangga tang laban uhh diatu nyamai amat kitai da bisi internet tu tadi uhh tak semesti iya dik uhh munyi ku uhh beken kitai madah nadai ti nya meh uhh nadai kereja tang deh ulih ngaga uhh bejual lah baka ngaga kerap tangan sida iya kini indu tu. Rindu ati meda sida iya kini indu tu iya nemu iya bisi kemahiran iya empu semua sida iya tu pandai magang sida iya memang pandai uhh baka sida iya ke berumah panjai ku meda Dah amat munyi ku orang beranyam sida lalu sida iya bejual sida iya ti nya lah bejual ke kerap tangan sida iya kena nambah ke uhh penatai pemisi uhh beruang bilik sida iya uhh lalu manah meh nya ukai semina tu aja sida iya ke nama nya uhh bala iya ke bukai nya tadi iya ke ari bekebun bala ti nya tadi sida iya bejual ga ngena whatsapp semua apa. uhh Dah chukup manah lah sida iya mantai ke utai sida iya tai ke bisi uhh besida iya lah tai ke perlu dijual sida iya tadi be utai nya tadi kami orang nemu ulih nemu orang ulih membeli lah orang nemu utai sida iya laban utai nya tadi dah di bisi be facebook ka tauka di whatsapp tadi. And then enti orang membeli kira bisi lah sensasi dia so nya manah amat kena sida iya nambah ke penatai pemisi sida iya tu tadi. Ba rak jualan tu tadi biasanya kami engka kerap tangan lalu kerap tangan baka baka manik Sarawak utai gaga sida ditu lah pengelandik jari orang ditu lalu bisi anyaman semua lalu enti bisi produk baka chuntoh nya madu kelulut ke tauka sos tadi pun kami engkah engkah berak jualan kami kena sida ditu ngambi laban sida ditu nemu berak jualan nya berak pusat internet tu tadi enda. Iya sigi bisi nama nama produk be sekitar sekitar ti nya tu tadi Besong tu tadi laban semua komuniti enda ngira bedini endur iya kan engkah rak nya ditu engkah barang nya tadi be benua berak kami jualan tu tadi. Enti pusat internet komuniti Besong tu nadai kasih ga sida be be baka sida ari ulu sungai nyin din nu tepasa ngagai Sibu tauka ke Kapit kini jauh endur nya tadi nu Mengena mayuh belanja datai kin tu tadi. Tang laban dah bisi pusat internet Besong tu chukup badas meh laban tu amat meri mayuh mayuh manfaat ngagai sida komuniti ba ditu. Laban semua utai ulih digaga ba ba ditu baka munyi ku aku tadi sida iya ka ngisi Semua bantu-bantuan bantu ari perintah pun ulih ga datai kitu. Sida ka print, sida ka naip minit mesyuarat ke semua ulih ga datai ba ditu. Nang memang chukup membantu komuniti ba pusat internet Besong ditu. Harapan aku, aku ngarap ke lebih mayuh agi sida iya ke ari rumah panjai, ari. Kuasan ditu empu datai ngagai pusat internet ngena nama perkhidmatan yang ke disediaka kami ba pusat internet komuniti Besong tu. Kemudahan seperti pusat internet komuniti ini amat penting kepada penduduk di kawasan luar bandar untuk memperolehi ilmu baharu bagi bersaing di dalam arus pemodenan pada masa kini. Diharapkan usaha seperti ini dapat diperluaskan lagi bagi memperkasakan penduduk di kawasan luar bandar.